Ravguangc ramzian hei dai liang e, balai rui sa tang thui mak ge, kauliangmei ganv suang tat ri e, na liangmei thuy nganv kai tang e. Khuaymei ganv nai bun kai khwan e, Ravguangc kana tiilou, Jisu ai rui zay kariulou, kapap khou rui kuaklou. Duipui duida muksu sini, tingpuk ti hei Jisu sini, tingchiang guay khou lungsu sini, meic kapwmna rui hi sini, Ravguangc ramzian hei hi pwkhou, duipui hei thi puni, tingpuk tiilou padik makmei Kaipouc Poubauhmei, kaikhunc gaymei, aniu panty khou tiilouna guangmei Kaipouc, asei tuang tingmik da ni, kaikhunc gaymei laatowlouna, nang khou lungcloumei tuang panty khang rui twna, machunna, huayneylouna, tat gutlou khan ni thei, gayliangmei tuang panty Ravguangc khou lungcmei tuang kaikhunc swna lungc le lungcdauhna bam puni e twmei tuang chwn gaymei tei, asei tuang tingmik khang rui twna, nzianmei kaguay rui khatni kaikhunhmei kaguay rui, huayneylouna nang khou sinlouna guangmei tei zuan tuang makna tiilaatowlou bam pumei khang ta thuanc ku e. Poubauhmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kandiu o. Aniu tuang duan kaguay hei Poubauhmei nang khou silou the. Aniu tuang duan hei saengmei duimei nang ruina kaina kazauhlou tho. Aniu khang asei minister swlou nimei khou, lu suanlou nimei khou, lat salou nimei khou, aniu tuang kamung duan kaguay hei Poubauhmei nang hymdaihmei khang rui twna taanc kei ngam khang, nang tuang pumtan paan rui sa pat ngam khang, suan pat ngam khang, taanc pat ngam khang, nang ruina kaina khalouna pu tho, nzianlouna pu tho twna nang khou sin kuluilou dat pui tuang the. Nzian thaymei Kaipouc, aniu tuang mung khou tina katuak katit guang nimei tuang, kapaeng kazaeng thu ruina khwan gay makmei, sina guang nimei tuang, tamra guang nimei tuang azuh nai bam khwan ni tei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian nthanmei tuang paan ta ruina lagatlouna, aniu mi tuang mung hei kahow rap khou ruina, Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei khatni asei tuang mung khou ruina, nzianmei pou gaanv khatni lu chwn kanei ruina kaikhunc duatlou nimei tuang suaihiam tei Poubauhmei zauclou nana, kandihmei kaguayna guangla bam gaymei guayna ni lay nzeilou nuhmei tuang program duan tei sw kei khang rui twna hei guay hei aniu ta thukloumei zauzian Kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou kalum e. Amen. Lauziu riak chakiuna, chakiu kakuan khou, mbaanv thayna zitna bam e. Tiki khat thu lung khou, pakman dat kan the, Check. Check. Sei hei, nzianmei aniu tuang Centre Church tuang choir director swna bammei gaanvmei akhatni kana swmei chun tuang Christian now swan khou guanglouna bammei kaguayna ta Khrista zanc khou riuloumei tuang e. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw di o. Sei kanei khang Ravguangc khou sakhi sw chammei ganv, lungding lamei ganv, latryan swmei ganv, mi kumhmei tuang timik khou aniu sei guang kaduaina bammei ha, Khrista zanc khou kanei hei nowpu di the twmei tuang sakhi tei sw khang aniu sei guang dungcna bammei tuang the. Mi tuang program sinthau nuh khang phuamling kanei ruina meic gaymei members kanei sei aniu hu khou dingna bammei nowpei khatni nowpouc kanei ta kasiamh chuiloumei khang ta thuanc ku e. Kaikhunhmei ta thuanc ku e, kapui kapu ta thuanc ku e. Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw di o. Sei aniu tuang now swan hei moderator lou mak khe. Kum thena katuang katuang timing tithayna thau ra kho twna dingna bammei tuang the. Mpeyna neihla e sei hei now swan tu liklik bam sini, aram Gaidimzaeng Baptist Church tuang members sw bam sini, Centre Church tuang, RBCC Centre Church tuang choir director, meic guayna khang lu ruina siamruai swlouna bammei kamei rui sei hei mi tuang phayding laa punimei hei kakhanloumei le kazauhna sei now swan pou sw nuh khang kadaw chamei tiilouna bammei Ravguangc ta thuanc ku e, kakaipouc ta thuanc ku e, kaikhunhmei ta thuanc ku e. Kaganv gayna laa lak khe, kanei ta ni tii dungc lak khe, ding bam kan di tho. Kumna tuinana ai alungning khou tarina bammei tuang latkaeng asaekna salou ni e. Successful marriage, nowkaw mihmei khou mapung phamei gaymei hei now swan tuang timik tiri ram. Now swanmei tuang timik hei kanganv tangna gay bam sini, lungc kaimei khou lungc kasina bammei mpeyna nai. Nowpu swna lungc ni the twna sakhi kanganv tangna laalouna bam sini, khuduap runlou lana theihmei rui ramh makna tam dat lak khe twmei sakhi laa bam sini, tam kamei mpeyna nai de. Lungc phakna lungc bammei mpeyna nai de, kalang patna bammei nai de. Successful marriage hei tabui thangc rui guang ni tw thei, mi tuang marriage ha nzianmei khou rui guangmei tuang na sei hei mi tuang Centre Church khou blessing service hei kum sw kamei khou ai ranvna challenge lou kamei khat nai. Sei hei ai kaikhunc naina lungc guangmei tingkum ruhna kathumh the, kummei ki abaanc khou sei hei ai banrun rulou mak e. Akai nei swanmei hei pheyngauh pei suaina suaina swan de. Kummei ki marriage tei tu intact swna taw hei bam bam de. Ravguangc hymdaihmei sw kan di o. Na sei hei gaanvmei khatni chun nowpu swna lungc kei nimei hei mi tuang wedding day rui decide sw ni tarang e. Mei grant sw bam nuh e, thiam bam nuh e. Kummei ki kanei kakhou naimei tuang nzianmei tei ruina decide sw puni twmei hei kanei ni thaymei sw diu, aniu meic guayna khou guang bammei guay ni thay kho twna karianmei tuang e. Kumna now swanmei ta aniu rui tii kam kha chakhwang champouh swna bammei tabui cho tw thei, thei thangc guang punimei tuang pictures ta Ravguangc rui lingthaulou tu. Ravguangc rui kamei guang dat nimei ganv khou kaihowmei kumna guang puni twna saloumei ganv mpeyna aniu pa tow e. Kummei ki kaguangcdic guang pi ganv khou kamei rui sa champahloumei kum cho tw thei, nowpouh ruina nowpei ta laa khang guang nimei tuang latgiam nunc asaekc hei sinswlou e. Na sei hei Ravguangc lwmloumei nunc ta laa khang guang dat nimei khou, nowpei sw nimei kiu kata lwmloumei phuamling swna bammei aniu e. Kumna nowpouh pu kamei Poubauhmei Jisu rui nowpouh pu sw lana mi tuang kandih khou guang punimei tei, mi tuang pictures ta sei hei mi tuang now swan khou ni aniu guay meic guayna lianna bammei tuang e. Kumna taw sw bammei sumna kha mei nei ta suanloumei na tw ramei kummei ki, thei thangc aniu tuang panty khou guang punimei ta lian bammei tuang o, ai hei nowpei swna Poubauhmei ta riu khang chamdanvna bammei ti sw ni ding e. Kumna kamei hei nowpouh swna ata laa khang guang pan ding ni twmei tei ningtow kaluai da kho twna karian pi tuang the. Kumna taw thu aniu mi tuang marriage tuang vow hei aniu laa khang sw kho. Kumna sei hei mi tuang now suan khou hei kakai nei khou kadilou nimei Proverbs 22 tuang 4 khou, ringhpouc ta pingmei khatni niamhmei swan thu lanv champouhmei khatni panty lungsingmei e. Ravguangc ta ping a niamhna lungc pi ganv khou, Ravguangc rui kanei khang tiilou nimei tuang lanv champouhmei khatni panty lungsingmei ti laatow puni. Mi tuang Bible bam khou kakai nei nowpu swna lungc keymei sw kan diu twmei hei sa towloumei le kazauhna taw thu, niw rui zianmei nowpouh khatni nowpei tei pheykamv kathumhna hu biak thangc kamv palou padiu khang zaenghuay the. Kumna ganv neimei khat khat ta ding karihna zauclou kham tho. Aniu now swan tingmik le baptism tuang tingmik kha suai nuh mak khe twna aniu tuang lungning khou ning ra tuang ni danv zauh kumna suai mak kan diu. Mi tuang tingmik thu neihla nimei tuang tingmik the. Alang bak khou kummei, duiga bak khou kummei, duilup ra khou bou keylou e thei, bumaengh panty khou bou key dat nung ni kumna section nina de ta twna, now swan khou section khou ra, now swanmei tuang neihlamei ta kalun thay mak bam ma, kanei ta ni sa bam tuang the, neihlou, sa suai kan diu, Ravguangc tuang suaihiam laatow puni twna sa bam tuang the. Mataw thu kanei khou sakhi swmei kaganv, akhatni latryan swmei kaganv tei laa khang sw puni. Kumna microphone tei biangna tiilou kham. Check, check. Mi tuang latthan hei nowpouh swmei gaanvmei Ruangmei khou thanlou rey puni. Na mi hei thanlou pui the. Nang lungning sing thangc ruina nuh the twmei tei lianmei swna nguay dawlou khang e. Kumna ai thanmei tuang latkaeng tei pas kingchuina kinglou tho. Gaanvmei Ruangmei, nang Chunthuiliu Kamei ti hei Khristian nowpu swmei tuang panty khou lungchamhmei now khang laa ni tha. Theihmei rui titam maksan, swnu suanbaeng kei pu sini, ntumei baihmei ta ningdat makna, katana nang panty kham swna zianna, champouhna khatni kungna lungc ni tha. Nguay, lungc ni the. Gay the, nowpouh pu ruina daw suina dawlou kan the, nowpei pui khou ni thanlou dat ni e. Lu Chunthuiliu Kamei, nang gaanvmei Ruangmei ti hei Khristian nowpu swmei tuang panty khou lungchamhmei gaanv khang laa ni tha. Theihmei rui titam maksan, swnu suanbaeng kei pu sini, gaanvmei baihmei ta ningdat makna, katana nang panty kham swna zianna, champouhna khatni kungna lungc ni tha. Nguay, lungc ni the. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu o, kumna taw thu, nangnei tuang zat baanc tei sin kariulou padiu khang zaenghuay e. Sindo mak khang, sinchuina sindo kumna. Kaneimei khat khat ta zauna ni, mi tuang sakhi thu lana the, ata zauc dat nuh mak khe, public ta zauc dat nuh mak khe. Na kaneimei khat khat mik zauc lana sa khang the, kumna ai nowpouh swmei khou thanlou rey ni the. Kumna mi hei lay sa kaluailou khang the. Kumna ai rui samei thei thei kaluailou o. Ravguangc khatni, Ravguangc khatni, mathiu ma khou, mathiu ma khou, ai rui, ai rui, latryan sw e, latryan sw e, twmei thu, twmei thu, gaanvmei Ruangmei, gaanvmei Ruangmei, ai rui, ai rui, Chunthuiliu Kamei, Chunthuiliu Kamei, nang ta, nang ta, phuamling rui, phuamling rui, suanloumei, suanloumei, now swna, now swna, laa ni the, laa ni the. Sei khou rui thauna, sei khou rui thauna, theihmei rui, theihmei rui, titam maksan, titam maksan, si khou ni, si khou ni, gay khou ni, gay khou ni, neihla khou ni, neihla khou ni, ryanra khou ni, ryanra khou ni, swnu khou ni, swnu khou ni, rarih gay khou ni, rarih gay khou ni, nang tana, nang tana, apanty kham swna, apanty kham swna, nzianna, nzianna, Nzianna. Lungc ni the. Lungc ni the. Twna. Twna. Nang khou. Nang khou. Ai. Ai. Latryan sw e. Latryan sw e. Ravguangc zanc hymdaihmei sw kandiu tau ni twna, nowpeipui rui na mi tuang lat kahak hei sa kaluailou dat khang the. Ravguangc khatni. Ravguangc khatni. Mathiu ma khou. Mathiu ma khou. Ai rui. Ai rui. Latryan sw e. Latryan sw e. Twmei thu. Twmei thu. Chunthuiliu Kamei. Chunthuiliu Kamei. Ai rui. Ai rui. Gaanhmei Ruangmei. Gaanhmei Ruangmei. Nang ta. Nang ta. Phuamling rui. Phuamling rui. Suanloumei. Suanloumei. Gaanv swna. Gaanv swna. Laa ni the. Laa ni the. Sei khou rui. Sei khou rui. Thauna. Thauna. Theihmei rui. Theihmei rui. Titam maksan. Titam maksan. Si khou ni. Si khou ni. Gay khou ni. Gay khou ni. Neihla khou ni. Neihla khou ni. Ryanra khou ni. Ryanra khou ni. Swnuh khou ni. Swnuh khou ni. Rarih gay khou ni. Rarih gay khou ni. Nang tana. Nang tana. Apanty. Apanty. Kham swna. Kham swna. Nzianna. Nzianna. Lungc ni the. Lungc ni the. Twna. Twna. Nang khou. Nang khou. Ai. Ai. Latryan sw e. Latryan sw e. Ravguangc hymdaihmei sw kandiu o, kumna tau thu nangnei baanc tei mata khat pat keylou dat lana, aniu baanrun rulouna sakhi swmei tuang kaganv tei aniu laa khang sw puni. Kumna baanrun phungc guanglou nimei tei gaanvmei khang phungc guanglou rey padiu khang zaenghuay the. Nowpeipui tuang ring finger khou tei sinna kumna lou bam khou no, latding tei athei laisa kaluailou dat khang e kumna luailou rap tu kan the, ai rui rulou the, tu the rulou khang the. Kumna hu tei lou bam kham pou tho. Ai rui. Ai rui. Mi baanrun hei rui. Mi baanrun hei rui. Asei. Asei. Swlou kanmei. Swlou kanmei. Latryan tei. Latryan tei. Tiningtowmei. Tiningtowmei. Khatni. Khatni. Tintipmei. Tintipmei. Puat swna. Puat swna. Pu Ravguangc. Pu Ravguangc. Nac Mpouh Ravguangc. Nac Mpouh Ravguangc. Khatni. Khatni. Bumaengh Nthanmei Ravguangc. Bumaengh Nthanmei Ravguangc. Zanc khou. Zanc khou. Runloupui tuang the. Runloupui tuang the. Runlou pu tho. Guayna baanv hiulou khou. Matau hei nowpeipui khang baanrun tei lou guanglou dat pu tho. Laalouna tau swmei thianna tara ramna lou dat pu tho. Thang ding, ding ma khamei lou tho. Okay. Gay the, neihla twna khwang the. Ai rui samei thei tei laisa kaluailou dat khang the. Check. Ai rui. Ai rui. Mi baanrun hei. Mi baanrun hei. Asei. Asei. Swlou kanmei. Swlou kanmei. Latryan tei. Latryan tei. Tiningtowmei. Tiningtowmei. Khatni. Khatni. Tintipmei. Tintipmei. Puat swna. Puat swna. Pu Ravguangc. Pu Ravguangc. Nac Mpouh Ravguangc. Nac Mpouh Ravguangc. Khatni. Khatni. Bumaengh Nthanmei Ravguangc. Bumaengh Nthanmei Ravguangc. Zanc khou. Zanc khou. Runloupui tuang the. Runloupui tuang the. Guayna baanv kachamlou dat khou. Matau thu kanei khang huayney chamloumei tuang kaganv tei laa ni pui zaeng khou rui na, kanei khuksun kainuh khang na chamdaloumei puan nai the phungc guanglou pu tho. Tinchuklouna khuksun kailou padiu khang zaenghuay. Okay. Mata khat, pigum kailou khou, kanei khang Ravguangc khou huayneyloumei tuang ravsuai tei biang rui na suailou puni. Hymdaihmei Kaipouc Poubauhmei Ravguangc, nang zanc khou sei hei nzianmei kaina gaanv, gaanhmei Ruangmei, akhatni Chunthuiliu Kamei, kanei ti hei Ravguangc phuamling kanei rui, kaikhunc kanei rui, khatni kanei tuang chwn lungning rui, nowpu swnu the twmei tuang recommendation le kazauhna tiguangloumei khou tei, Poubauhmei Ravguangc suatlou tho tw pana Poubauhmei kanei rui mi tuang phuamling khou meic guayna ma khou laa nimei tuang sakhi tuang latkaeng tei kanei muang kahak khou rui Poubauhmei Ravguangc kau palou kan the. Poubauhmei Jisu le sei hei meic guayna ma khou khukchwn kaina Poubauhmei Jisu, nang tuang suaihiam khatni meic guayna tuang suaihiam laa nina bam bammei khou hei, Ravguangc kanei Khristian tuang panty khou nowpu swna lungcthau pi ganv khou, nang tuang suaihiam phungc guangmei nowpu sw kan di tho Poubauhmei. Katuang society ta tii kalaihmei nowpu sw di tho. Katuang phuamling khou Ravguangc nang tuang suaihiam phungc guangmei sw di tho. Ravguangc nang rui zauzianlouna kanei ruina nowpu swna lungc keymei ganv khou, kage naimei tuang blessing kaguay tei Ravguangc nang rui tiilou tho. Kanei khang syandui syalan tiilou o, pumgay zegaymei tiilou o, rarih gaymei tiilou o, Ravguangc nang tuang suaihiam kaipat gay gaymei tiilou o. Sei hei kalang kalang swna kanei rui lungc guang nimei tuang duan panty khou Poubauhmei Jisu twna gaanv swna lungcna bammei khou tw rui, sei thu Poubauhmei Ravguangc pum akhatna swmei tuang panty khou nowpu swna lungcthau nimei khou, Ravguangc gayran dairanmei sw kandiu khang, nang tuang kanganv makmei tuang blessing tei tiilou tho Poubauhmei Jisu. Ai rui kalum bammei na ramh ma, kanei khang kage naimei tei Ravguangc nang rui thay ran e. Ravguangc hiak suimei, meic guayna rui zauc gut pi ganv khou Khristian tuang nowpu khang ziap ramhmei tuang quality khou tei Ravguangc kanei lungclou ngam diu khang nang rui khalou pu o twna kanei pi tuang the. Suaihiam tiilou khang, zauzianlou khang, khalou duanglou khang, Jisu zanc khou hei kaguay khang thuanc kuna kalumna nei e. Amen. Nthei ta kathau dinglou dat pu tho. Okay, mei ban patlou dat tho. Mei hina lagalou kham se. Meic guayna ma, sei hei Rongmei Baptist Churches Council tuang Pastor Council biak nunc ruina tiiloumei tuang ngam thei layna, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou, gaanhmei Rongmei khatni Chunthuipiu Kamei, kanei hei nowpu ti the twmei meic guayna ma pau dauhloumei tuang the. Guayna ma khou Mating lun bam khou taw nei tiu meic guayna, suai swmei ganv khatna thu laa khang se khou hei di podium kama kanu khana podium thiammei. Nowpu pu guang rey tu khang liang hei khou. Tang, nowpu pi Nowpu Kaibian hei ni ta, sakhi swlou tuang chundalou nai tuang. Nowpu Kaibian ni bammei tuang. Mi tuang certificate hei biang rui na, ta palou na. Kakai nei baan khou silou kan puni, na mi hei luailou puni. Lou suan tuang Act of Marriage tei tu khou rui na, atuang lam hei luailou sw puni. Certificate of Christian Marriage, Rongmei Baptist Churches Council. This certifies that Danmei Rongmei, son of Sakyam Rongmei of Khoupum Gaidinliang, and a member of Gaidinliang Baptist Church, and Sunthuiyu Kamei, daughter of Gonsuiyu Kamei of Abungchiang Part 2 and a member of Abungchiang Part 2 Baptist Church, were united in Christian marriage on the 15th day of November 2024, having been recommended by the church of the bridegroom and the bride at RBCC Centre Baptist Church, in the name of the Blessed Triune God, at his 32nd years of age, of hers 28, in accordance with the rite of the church and with authority vested by the pastor councils of the Rongmei Baptist Churches Council. Therefore, what God has joined together, let not man separate. Matthew 19 tuang 6 rui hyloumei khou, kaipouc khatni kaipei rui suai swloumei le kazauhna, gaanvmei kaibiang rui ni, tumei kaibiang rui ni, sakhi tuang suai tei swlou the, kumna tuang suai kha tei swloumei le kazauhna, mi tuang certificate hei, kakai nei, gaanv nei rui na, amlou sw. Kumna tuang khou rui na, loi sw ding the mathang, kakai ni sw. Nang nei ni, dungc tei lou the. Tau tu dungc diang ma, sam dungc lou. Wrap me up in all your words. I want Thank you. Ai, asei ti, khana rui na tu, minute khat na hilou e. Mei tuang lun ha salou tuang e, kana mei hu khou. Aniu, lat thai tang makmei, sa kaipui sw nimei, katuang school tuang founder, kani mei lam guangna bammei kumna, kaniw, kani welcome swmei swna, tai lat sa thai mak se katina salou ni the. Kana yamna harau se, sir ga madam ga imung ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ program ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯟꯂꯒ ꯇꯧꯖꯔꯁꯨ, madamga sirga ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯖꯕꯅꯦ꯫ Latkaeng mu puni na mei luan gaymei thena lou the. Zinmei lun thaylou loumei, kalingmei ram zian thu the, nang khou rui na tow the, kaganv thui la bam ni e. Alung rui kun liangmei, angui swna damcloumei panty thangc ta ariu the, tingsaengzaeng zian ni the. Zianmei lun thaylou kanmei, kalingmei ram zian thu tei, nang khou rui la tow the. Minute rekdei san tang mak khe, sei tuang program hei mpeyna gayna ta kei the, kumna taw hei, abiang rui na, aniu meic guayna khwan pana kalum cham khang kau palouna, kalum kei kan e tw the. Benediction tiilaalou puni. Kum kan e tw the, aniu nowpei khatni nowpou rui na, phu khou, kakai nei rui na, ta pana bam khou. Katuang siamruimei nunc rui ni thei khou ta bam dat kan diu. Ai athau thumei hak the kummei ki, ai ni luan palou kham ni the. Kumlana, kaikhunmei guay le pat sam lana, mata khat kapaeng thangc ta, photo khat kaneina, kap chamlou tangmei tang, room thangc tei mata khatna kalum chamlou kan e tw the. Aniu tat kei nimei tuang mathangc tuang duan guay hylouna naimei khou tei ta rou khou ta ning the. Aniu meic guayna mass spoken prayer swlou khou, zianmei gaanvmei khatni chun kanei lungc kei nimei tuang duan khang aniu suaihiam neilou khou. Kanei khang kage naimei tei aniu meic guayna rui thay the, ai sa dat mak sini. Aniu meic guayna kanei khang huayneylou puni. Kanei lungc kei nimei tuang futures khang aniu kalum khang e. Sei tuang program duan guay gayna luailoumei khang ta aniu thuanc kulou khang e. Kumna kalum kei kan e tw the. Abiang rui na benediction tei tiilou lana aniu tuang program hei luai keimei sw puni. Meic guayna khwan pana kalum khou kanei khou. Thuanc ku the Poubauhmei, nang rui zianloumei hei charyn e. Nang zauzian khang ta thuanc ku e. Nang tuang thanmei ringhmei tuang bumaengc rui lamluailou mak ta thuanc ku e. Sei tuang timik, Ravguangc nang rui na, gaanvmei khatni chun kanei ti hei Khristian nowpu swna lungh khang nuhlou the. Mi tuang duan hei Poubauhmei Jisu gayna ta kei nuh khang nang rui suaihiam tiilou o, khalou o, duanglou o, nang tuang thanmei ringhmei tuang bumaengc tei rui na, Poubauhmei Jisu lamluailou o, makalou o twna kaipouc nang khou nei pi tuang the. Kanei tuang futures nang khou de Poubauhmei. Kanei lungc kei nimei lungc guang nimei nang khou de Poubauhmei Jisu. Nang rui zianlouna suaihiam tiilouna sei hei kanei khou nang tuang hymdaihmei khou chaengzaylou padiu khang, nang tuang blessing tiilou padiu khang, nang tuang thanmei ringhmei tuang bumaengc tei rui na lamluailou padiu khang, Ravguangc nang khou nei pi tuang the. Thuanc ku the Poubauhmei Jisu. Zianlouna bammei khang ta, khalouna bammei khang ta, sei tuang program duan guay tii thuiloumei khang ta, nang hymdaihmei sw kandiu, nang guangcdic guangmei sw kandiu. Praise the Lord Jesus. Thank you, Lord. Nang ta thuanc ku e. Nang di kam kha kadanna Poubauhmei Jisu zianlou e. Praise you, Lord Jesus. Kanei khang ngak gaymei tiilou o. Kanei khang sandui sanba tiilou o. Kanei tuang lungc kei nimei tuang duan guay khou Ravguangc nang rui makalou. Ravguangc nang tuang kanganv makmei tuang blessing tei tiilou tho Jisu. Nzianlou tho twna kaipouc nang khou nei pi tuang the. Ravguangc nang hymdaihmei sw kandiu, nang guangcdic guangmei sw kandiu Jisu, Jisu, Jisu. Poubauhmei Ravguangc. Jisu. Thuanc ku e Poubauhmei. Mi tuang timik khang rui twna aniu huayney kalummei le kazauhna kalam mpeyna khou latkhan swna guang kamei khou tei, Ravguangc nang rui na khalou duanglouna zuan tuang maeng a zay guanglou tangmei na ramh a, duan kaguay kahouhmei khou rui luai keymei nganvna gayna ta kei the. Ravguangc sei mathiumei rui kakai nei khang nang tuang suaihiam nei kamei khou tei, namh gaymei agaurim kum nang pam kuna bam e twmei Poubauhmei Jisu aniu tuang lwm gaymei e. Ravguangc nang rui khalouna mi tuang phuamling khou meic kumhmei tuang Khristian now swan hei katupna panuh khang chabuan swna bammei twna gaanv kaguay ta Ravguangc nang rui na preserve swlou o twna kaipouc nang khou nei pi tuang e. Thiammei baanc bangc khou tikeylou mak khang kaipouc nang khou nei the. Thuanc ku the sei Poubauhmei Ravguangc mi tuang mung khou guangna sakhi laaloumei kaguay, Ravguangc nang rui lwmloumei kaguay ta laa khang guang dat pi nungc aniu ni twna Poubauhmei, nowpey kumcna Poubauhmei Jisu now swan timik kumcna nang ta riu khang kalung panuh khang khalouna ro pumtan tiilou o twna kaipouc nang khou nei the. Duan guay khouhmei khou rui luai keymei nganv gayna thuina zayloumei khang ta Jisu zanc salana thuanc kuna kalumna nei pi tuang e. Amen. Gay the, kumna taw tu aniu meic guayna ta pat cham khang sw ro khou. Madam kai ta. Ready? One, two, three. Thank you. Ready? One, two, three. Thank you. Max, max no, ha? Ready? Tang ning the ni. Khou, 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 khou. Mei balang tang ning the. Ka, ram kai mei guay ta. Ready? Ready? Ka thau gang bo, kanai no. Kanai, kanai zu so, gang thau. Khou zau he, khou he. Okay, ready? Two, three. Ready? Ready? Thank you. Ready? Na pou, gang thu khou, na mei. One, two, three. Samai, samai, samai. Ready? Hindi mi ko, family gang. Gang thu, gang thu, gang thu. Ready? Zam, api da lak ap. Di ma gang thu na. Ready? Cha, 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 aya, aya, oh. Ala, ala, ala. Di ma gang thu, gang thu, gang. Eiffel Tower zang bam ni zang ha do. Ready? Cha, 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 aga chen, alo. Ready? Six pack hou kam ne. Ready, ready. One, two, three. Ama, gana hu, kum zai ding. Ma, camera dai, lau hu. Ready? Ready, ready. Huay gay ta, huay gay ta, karam, karam, huay, karam, karam. One, two, three. Ready? One, two, three. Thank you. Ni rim rim pat do. Ni hi de dio. Ni hi. Thuan pat de huay. Kon di. Kan tu, kan tu. Oi, na, as. Button kheng ti khak ni. Thank you. Ai, boss a ni. Mai tun ni. Ai, mai tun thi ni. Go, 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 go. One, two, three. Ni pau, ni pau. Go. Thank you. Ready? Ready? One, two, three. Thank you. One, two, three. Thank you, thank you. Houzi nap tu de tu. One, two, three. Kai, ram kai mei guay ta. Edit sw ra kha. Khou ho. Ding the. Lu pei kai, apou kai biak thu rui na. Lupou kai khang zianmei tuang kaipat tiiloumei hei, kumna laa laalou bam tuang the. Apou kai ta Ravguangc zanc khou rui daina thuanc ku ding the. Reyliangmei khou damcloumei Ravguangc ta daina thuanc ku the. Asei tang kawmei tingmik hei, tingmik gaymei, neihmei gaymei tiiloumei Ravguangc ta thuanc kumei tuang the. Thungmei swna ai rui nzianmei ana guay, Pou Gaanv Pung, Reyliangmei Chamdanmei, Nathania Pou, Lungzaeng Ngam, Lummei, Gaanvmei, hei nunc gaanv pung hei Ravguangc rui na damc chuyna damclou the. Meic lungc khou Ravguangc na latpiumei na nunc ni Ravguangc rui na kaniw chwn khou ningting tiilouna Ravguangc ta chakhwang swna ana gaanv pung, pou gaanv pung hei gayna suanclou the. Sai kham liangmei de the, gaanvmei suanmei hei. Reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku the, guangloumei guay ta ni kumna thuanc kumei tuang the. Kachang e, apui rui sa kan kum, Ravguangc tuang zauzian paan rui na kai chana gaanv pung e khamhmei, kana gaymei tuang wedding khang hei guanglou bam gaymei kaguayna, nangniw tuang taanv titmei azuh nai kan e. Hei guay ta patlouna nzianmei tuang baanc sin kariulou khang guangloumei kaguayna ti hei, kanganv makna Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui na thuanc kumei ndauh e. Nang tuang taanv titmei azuh naina ni, nang tuang gangloumei thuanc ku hei de. Gang nina gang tuang the ai. Tow tuang program khou gang manu mak khe na gang tuang the, neihlana ni. Hei khou asei tuang program khou kum sw pou. Sei thu meic rammei tuang wedding ni gay gaymei rana de. Hei thu asei tuang rui tina unique swmeimei ni. Baihmei mei, kawmeimei thak twmei ta the. Program guayna ni thui the, sam thu khat sini kagak kagamei tuang mak khe. Order thu ta kei thena ni. Meic guayna ni pian bam e. Na tu zangmei tuang ni meic guayna complain khat swmei. Gay zang gay tuna kumna. Na kaina punei khang suaihiamlouna ta gay katuang the, ai ni suaihiamlou bam tuang the. Kummei za the. Lailuai sira ram the sam bak. Hei khou unit siriang tu salou zau se khou tuna siriang bo. Kaguayna gay ra, item guayna ta. Pastor ni sw sui the. Gatmei tuang khat si mak khe. Thui thik thik the. Ana, guayna gay the. Gay the, gay. Thuanc ku thi de. Okay. God bless you. Okay, thank you.